Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita akan belajar terjemahan hadis kitab Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah karya Imam At-Tirmidzi dalam bab akhlak Rasulullah SAW. Yang pertama, hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik. Ia berkata, "Aku telah melayani Rasulullah SAW selama 10 tahun. Selama itu beliau sama sekali tidak pernah mengatakan kepadaku, 'Mengapa engkau melakukannya?' atau 'Mengapa engkau tidak melakukannya?' Rasulullah SAW adalah manusia yang paling baik akhlaknya. Aku tidak pernah menyentuh kain bulu atau sutra apapun yang lebih lembut dari telapak tangan Rasulullah SAW. Aku juga tidak pernah mencium mis atau wewangian yang lebih harum daripada keringat Rasulullah SAW. Selanjutnya dari Sayyidah Aisyah, ia berkata, Rasulullah SAW bukanlah orang yang keji. Beliau tidak membiarkan kekejian, tiada mengeluarkan suara keras di pasar-pasar, dan tidak membalas kejahatan orang lain dengan kejahatan. Akan tetapi beliau suka memaafkan dan berjabat tangan. Selanjutnya dari Sayyidah Aisyah, ia berkata, Rasulullah SAW tidak pernah memukul sesuatu dengan tangannya kecuali tatkala beliau berjihad fi sabilillah. Beliau juga tidak pernah memukul pembantu dan wanita. Selanjutnya dari Sayyidah Aisyah, ia berkata, aku tidak pernah melihat Rasulullah SAW membalas kezaliman yang ditimpakan orang kepada dirinya selama orang itu tidak menghina kehormatan Allah. Akan tetapi apabila sedikit saja kehormatan Allah Azza wa Jalla dihina orang, maka beliau adalah orang yang paling marah karenanya. Dan seandainya dimintakan kepadanya untuk memilih di antara dua perkara, pastilah beliau akan memilih yang paling mudah selama perkara itu bukan merupakan suatu dosa. Selanjutnya dari Al-Husain bin Ali bin Abi Thalib, aku pernah bertanya kepada ayahku Ali bin Abi Thalib tentang perilaku Rasulullah SAW kepada sahabat-sahabatnya. Ayahku berkata, Rasulullah SAW adalah orang yang bermuka manis, lemah lembut pekertinya, tawaddu, tidak bengis, tidak berkata kasar, tidak bersuara keras, tidak berlaku dan berkata keji, tidak suka mencela dan juga tidak kikir. Beliau membiarkan, tidak mencela apa yang tidak disenanginya. Beliau tidak menjadikan orang yang mengharapkan pertolongannya menjadi putus asa, tidak pula menolak untuk itu. Beliau tinggalkan dirinya dari 3 perkara, yaitu dari perbantahan, menyombongkan diri, dan dari sesuatu yang tidak selayaknya. Beliau tinggalkan orang lain dari 3 perkara, yaitu beliau tidak mencela seseorang, beliau tidak membuat malu orang, dan beliau tidak mencari aib orang. Beliau tidak berbicara melainkan pada sesuatu yang diharapkan ada pahalanya. Apabila beliau berbicara, semua orang di majelisnya tertunduk, seolah-olah kepala mereka dihinggapi burung. Apabila beliau diam, tidak berbicara, barulah mereka berbicara. Mereka tidak berbantahan di sisinya. Apabila ada yang berbicara di sisinya, mereka memerhatikan sampai beliau selesai berbicara. Yang mereka bicarakan di sisinya adalah pembicaraan tentang hal yang utama. Beliau tertawa terhadap apa yang mereka tertawakan. Beliau merasa takjub atas apa yang mereka takjubi. Beliau bersabar menghadapi orang asing dengan perkataan dan permintaannya yang kasar, sehingga para sahabatnya mengharapkan kedatangan orang asing seperti itu, karena darinya mendapatkan manfaat. Para sahabat senang apabila ada orang asing datang menanyakan sesuatu dengan ceplas-ceplos, karena darinya mereka mendapatkan berbagai faidah
yang mereka tidak berani menanyakannya. Beliau bersabda, apabila kalian melihat orang mencari kebutuhannya, maka bantulah dia. Beliau tidak mau menerima pujian orang kecuali menurut yang sepatutnya. Beliau juga tidak mau memutuskan pembicaraan seseorang kecuali orang itu melanggar batas. Apabila seseorang berbuat seperti itu, maka dipotongnya pembicaraan tersebut dengan melarangnya atau berdiri meninggalkannya. Selanjutnya dari Jabir bin Abdullah berkata, Rasulullah SAW tidak pernah mengatakan tidak saat dimintai sesuatu. Kemudian dari Ibnu Abbas ia berkata, Rasulullah SAW adalah orang yang paling pemurah dengan kebaikan. Beliau lebih pemurah lagi ketika berada di bulan Ramadan. Pada malam-malam Ramadan, malaikat Jibril datang untuk mendengarkan beliau membaca Al-Quran. Saat malaikat Jibril menjumpai beliau, maka Rasulullah SAW lebih pemurah dengan kebaikan daripada angin yang berhembus. Selanjutnya dari Sayyidah Aisyah, sesungguhnya Nabi Muhammad SAW biasa menerima hadiah dan membalasnya. Semoga bermanfaat dan semoga dengan mengenal pribadi agung Nabi Muhammad SAW kita semua mendapatkan syafaat beliau dan berkumpul di surga nanti. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.